Lendamine on olnud inimese unistus juba aegade algusest saadik. Hoolimata tehnoloogia võidukäigust on lendamine ikka seotud mingisuguse tehnoloogilise vahendiga. Olgu selleks siis helikopter, lennuk või näiteks kuuma õhupall. Ometigi ei ole ükski tehnoloogiline vidin niivõrd täiuslik lendamise vahend kui kuuma õhupall. Hõljudes vaikselt üle maade, põldude ja teede, tundub nagu kuuluks see majesteetlik sõiduvahend rohkem pilvede kui maa juurde. Ilmselt on tegu sellega, et õhus püsimiseks ei pea kuuma õhupall sülitama välja reaktiivkütust ega keerutama lärmakat propellerit. Ta lihtsalt heljub vaikselt pilvede vahel.